Sinpraw ginwang ginjaw Mai Ja Yang Muklum kaw, Mai Ja Yang Buga Ramma Komiti kaw na woi awn ai hte, Dakasu shachyen ramma sharin hpawng hpe, June 8 ya shani hta Mai Ja Yang Hkalahpung Nawku Jawng Wang kaw galaw ai re lam chye lu ai. Ndai sharin hpawng hta MIED jawng na Sara Maraw Naw San kaw na ramma hte madang tsaw, Hpaji ngu ai ga baw hte sharin ya ai rai nna, 2021, 2022 ning Hpaji ladaw hta, tsang 10 hpe awng la ngut sai ramma ni hte, tsang 10 hpe awng da ngut nna, Gara Dakasu kaw mung n lung shi ai ramma ni hpe sharin ya ai re lam chye lu ai. Ramma ni tsang 10 ngu ai ninggam langai mi hpe awng dang ai hte ngut la lu sai re majaw, Dakasu ngu ai ninggam ningnan a matu, Dakasu ngu ai gaw hpa baw re lam, Dakasu jawng ma ngu ai gaw kaning re ai hpe ngu ai, madang tsaw hpaji ni hpe gara hku sharin hkaja la mai ai lam hpe sharin shachyen ya ai re nga nna, Mai Ja Yang Buga Ramma Komiti hpaw awn, Sara Num Shadan Nang Seng Mai tsun ai. Yaw shada lam gaw, anhte ni ya gaw, tsang 10 ngu ai ninggam langai ngut ai shaloi, Dakasu ngu ai ninggam ningnan a matu, ndai Dakasu ngu ai gaw hpa baw, Dakasu jawng ma ngu ai prat gaw i kaning re ai, bai na, madang tsaw ai hpaji ni hpe gara hku, gara hku lu sharin la mai ai hpe e, dai ni na shara gaw, ndai shi gaw Chyum jawng yu ma rai nga shara gaw, Chyum jawng ma yu re majaw shi wan ga hte ma lai ni mahkri shawn, ndai ga shinggan mahkrum majup shi lung lai wa ai jawng ni mahkrum majup hte e, ndai ma ni hpe e, ginlen ai, sharin achyin ya ai lam re law. Ndai Dakasu shachyen sharin hpawng hta, Mai Ja Yang Muklum kata na tsang 10 hpe awng la ngut sai ramma ni, Pa Kahtawng Hpyen Yen Dabang kata na tsang 10 awng sai ramma ni hte, kaga buga ginra kaw na jawng sa lung ai ramma ni yawng, marai 60 jan sa du shang lawm sharin hkam la sai re lam, shi saw amun tang madun da ai.